Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pelaksanaan pembelajaran tatap muka pada tahun ajaran baru 2021-2022 kada sepenuhnya bisa diselenggarakan di Banjarmasin. Ada sebagian wilayah nang kaya Kelurahan Sungai Miai, Sungai Andai, Surgi Mufti, Pekapuran, Pemurus Dalam, wan Tanjung Pagar terpaksa tetap melaksanakan pembelajaran secara daring lantaran enam kelurahan tersebut wilayahnya masih berstatus zona orange. Pelaksanaan pembelajaran tatap muka pada tahun ajaran baru 2021-2022 kada sepenuhnya bisa diselenggarakan di Banjarmasin. Ada sebagian wilayah nang kaya Kelurahan Sungai Miai, Sungai Andai, Surgi Mufti, Pekapuran, Pemurus Dalam, wan Tanjung Pagar terpaksa tetap melaksanakan pembelajaran secara daring lantaran enam kelurahan tersebut wilayahnya masih berstatus zona orange. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Totok Agus Daryanto wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 12 Juli 2021 memadahkan, sekolah nang berada di kelurahan berstatus zona orange, maka proses pembelajaran tatap muka terpaksa ditunda, namun tetap melaksanakannya secara online atau daring. Tujuannya agar kada terjadi klaster baru penyebaran COVID-19. Menurut Totok Agus Daryanto, dinasnya kada hanya menunda pelaksanaan pembelajaran tatap muka bagi sekolah, namun bagi peserta didik nang tempat tinggalnya berada di wilayah berstatus zona orange. Totok Agus Daryanto meminta setiap sekolah untuk mendata domisili peserta didiknya. Kita kan instruksikan bahwa mereka-mereka yang berada di dalam apa, daerah zonasi orange dan merah, tapi merah kita nggak punya, orange itu tidak melaksanakan pembelajaran. Tidak hanya sekolahnya, tetapi anak yang berada di dalam zona merah juga, orange dan merah juga nggak diperbolehkan. Iya, harus. Jadi tidak hanya sekolahnya, tidak, tapi anak, guru, PTK yang berada di zona-zona itu diusahakan untuk tidak PTM. Berarti sekolah wajib mendata nih, Pak? Iya, ya. Kemarin sudah kami itu clear aja kan dari orang. Per minggu, per minggu ada evaluasi. Ya, per minggu kan ada perubahan zonasi oleh dari Dinas Kesehatan. Jadi selama Dinas Kesehatan mengatakan atau dalam tanda petik datanya pada zonasi oranye, ya kita tunggu sampai zona bagus. Moga-moga cepat. Pak, jika sewaktu-waktu nanti yang dari hijau ada yang berubah jadi oranye, apakah langsung diberhentikan? Ya, ya, on off, on off. Ya, jadi nanti kalau dia hijau lagi, ya kita sekolah lagi. Ya, seperti itu ya. Totok Agus Daryanto menambahkan, pelaksanaan pembelajaran tatap muka ini akan terus dievaluasi dalam sepekan ini. Jika nantinya kelurahan yang sebelumnya berstatus zona orange telah berpindah ke zona hijau, maka sekolah di wilayah tersebut diperbolehkan melakukan pembelajaran tatap muka.